mani sinemang khena cooperative jamatia hai ringjang mani khe riti jamatia kami nimang tibak lai kami ke Killa block te Killa PS ni andar Mungkin tam-tamu mana tami rok man rusak betul man kisah lupa rok man kisah tami pun hai kerja bikinal. Anggo singar lengnya ba surci sama-sama mau thai maya ta ma hener naita ono grasne hamale Busugia ni sini obo hairo lama wo mane serumani kaca taman ibu mane busum sim serum dan ka bo kiti sereng mani ke angu serai fro sini ang kisah amo hairok music wo kisah aus nongta ke sini kami rogo agi jatra sereng bayu ke jatra sereng na jaga ang butangai nayu ke ba proje ara rasa layu ke kharok tang layu duluk tabla harmonium amo hairok tong ke ba ke ang pro nai tung bro bahaget na temano bahaget na rok ke apro sujuma kham kisah masa gere re ta ke no serengte serengani sangjagi thangkata ke ang amno bayak keseka duluk bayak keseka ang ani student live rogo bahanya school pore for bahanya ani bench to yande ba bench rawa haine gere jagta hener trengai nang serumale mane ni guru to datong heko sak da serum bo ba ke serum da ka ani mo mane offline guru करे karon angbo 2004 siu sarkari mo jabo engaging hangkeba mo suphan music college go borti ngui malia hai hata gang khakai dong tan beska rawa music college rawa hawai serangoi isa certificate dok nai nai hne khakai dong nang ko jaga participate dok lo mo hai program ro tamai kya bu kisa sai participate khaimani hingka bale bangya kho angbo যেমন চিনি মল সমদ ফারকনি যে আন্থার বুঠার মেলা ফেস্টিভেল আর রগ খাইখা ওয়াইনে খে চিনি গরিয়া মেলাও বু ওয়াইনে খে বনি পরে খে তিরিং খাইখাও অম্পি বৈষমনিও থানাই বিসিও খে সেইবো ক্লামা ছোট খাটো চিনি পার্টি প্রোগ্রাম রঙিয়া দেবা পার্টি প্রোগ্রাম রগবো matang yuta program khaika engke te kaisa durdorshana waisa matang waika ta engke mane nang tamoni bisingo tamoro lai tong abo sai hamboma nang je tabuk tamoi tong mani samoro go tam khlai abo kisa sai namai tong manda ang ani amo je namani ba jengmani kena ang bahay ni chini ang hai kena chini di prasaro ni bisang bu music na hamdang nai ro tang na hne ang kha khayu ta ang khai ba ang bu rong ri ya phan no tau oi ke phunu kha ba boi ro bu sa gei de te bu ang he ama sreng bai no hanoi tam ta khata
Gelukurok naik tongai robak sesile jagin tong kenang ke ba nang tai tang se ang tabu ani tropik nono sana ni ke ba se kaisa nang to jatra rogo jatra sini tipra sarok jatra mosawa agini siri siti rogo gomo samani tei rok kaisa kuno magical kaisa ghost rok ki gunda rok kharlai mani ki tukrok lai mani hai ke ba je phaso naik naik ka thangai prathana khlai mani o ghost rok le bobo hai rok ni khunju rogo kada pai hai ke rudar ranga ba hai rok kise ghost rok riknal jatra ro ba pratham angkhe sekarang time na music concert khalai angkhe bone pore angkhe asor wa nottoki rok ba nayok nayiki phai sa phale bile masa phale bile Kenal apa? Tai kesa gunda rok bai naik naik karo kisa bulai lagi fighting korong tongprung kisa ghost rok ma dama na bu kisa sari Karena ta angku caro sama ya kae bentuk masih hang ka ba. Pokoknya be kata biting rok. Tamnani dalai kana kurungno. Tai tam lo kok sanai ba mani lukurok o ba kina sirungtung hanyoblana. Noga chube hang ta tongdi. Ke tabo lukurok no borok seleta ge tok na. Tai tang sese 2017 Mani nung o kamno je romani ta prothom mani bo bisini simi romja khabo kisa saitna kene sekarang ta hai table roa karo wo gere kha bone pore kene ang 2017 wo ke nal paina khata nal amo to dulok bon se nal no paina khata ke nal no kisa masa seringai bone pore ke amna online ching nah khata mo to Santosuni Madhya Pradesh ni wah Gelukurok naik tongai rono tai tang sa sabui isa sam dukhoni sam bai bai to no bai klai to sabui panda rono sung pai lengan idikio thangai silang ada homna rogaris ni ma Panjang di sekarang tamu kok kesaran musuh pandang paiman ini kyo. Pai tek kesar ma. Ke hane ang bahane aman kesaran ni musuh je. Cini barok ni bisinga bu rung ya hamani mane cini joto barok sta cini ti prasas ni ya joto na rung ya hamani kerei
jika fano porsar no le rengnai nini je chajakmani music hai kaba nini mani khani awani warukni bahairok je janja rengmani mutai chengna roirhmani le tongnai hani mangi jodi nirokbo jodi amo hai khe nal ba duluk tawani srengani muchuk kahangke kahangkhene mane hard work khaiwi ne ma srengnai yapkhani chini ne teluk ama ma srengnai ekdom mono nini loge hi changoi nu ta instrument ni loge changoi ma srengnai ni tekisha chini sarai khonai mane sikla sigli tongnai rano kisha message rawani musukho tak to chung nugui ni tongo khobor khoso nugui tongo taboni je chini sarai khonai rok je samung haya nung tongai mani ang borano amono samujo je nirok bo haya rano yosta khaibaidi ke ang haike mohai music ba kheladula o krungdi amo hai music kheladula krung khangke bokha rok chini shorir sustho bokha sustho ke mohai haya o thangani mane bokha musuya nai kene music mani music bai tongkhangke nini bokha hasi serang phayo haya o thangani oro kuno chance krita ani bange ani kusuk pharono payo nirok please drugs jatiyo amo hai mane haya tasa baidi tanung baidi asuk ang nirano koi jau.